En nombre de todas estas mujeres que alimentaron la llama de la fe durante tantas generaciones, doña Eneadina, una abuela de nuestra comunidad, tomó este fuego nuevo y alegre, y como sus antepasadas transmitieron la fe, ella lo pasará con todo su amor y ternura a sus hijos, hijas y nietos, para que llegue hasta los más pequeñitos y ellos, la esperanza de la Iglesia, enciende el signo pascual, símbolo de Cristo resucitado. Al pasar la llama de la fe a sus hijos, las abuelas les enseñaron a ser agradecidos con el Creador con una frase simple: el que no va a misa no consigue camisa, lo que para ellas significa que todo nos viene de Dios. Cuando les tocó el turno de entregar la luz de la fe a las hijas, transmitieron la fe a través del ejemplo, enseñándoles que el mejor modelo a seguir es la Santísima Virgen María, perfecta Madre, esposa y seguidora de Dios. Ahora doña Eneadina le entrega la luz a su familia, a sus hijos, a sus nietos, a su esposo, porque así es que se pasa la luz, así es que se pasa el fuego.